pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, so ibang oras na po. Uy, aldaw iti Martes gayam tatan. 20, 20. Tinatagod daw kayo. Nalamiis di rabi, permi lamiis na oray tatap. Radyo man medyo naulap iti dahito yung gundaway ni Precious Manager Alex ni Jan, partner Jan Gumintong. Tira ito yung aldaw, manurot apo. Dadanggay tayo manan. Kumusta ti aldaw tayo? Alalwadan nyo dagiti paspasama kiti dahito yung panawin. Ay apo, dagiti aksidente, kuna agarod. Agad adong aksidente ni paspasamak. Hindi kalman. Medyo grabe dajay napasamak dito'y kandon dito barangay tawag to yan barangay Langlangka second yan no ja agriro Langlangka second dito data batog ti Toyota gagayom kapsat actually ket iti report nga na awat yan na naguray tayo kaklaang. Bale, overtake dan sa. Ya. Tapos, duwada nga motor. Yay may isa, nagsardeng. Diba? Nasagid nan. So, nato, yay may isa, napilidan mo. Yay dumalyas at nga trakan. Yay bangir nga lanean. Takas yay. Aksidente gamin. Diba? Nariga nga ti may isang madlaw ko dito tatay kitak datoy kuan na datoy police report na gagayong nga kapsat ada kanya datoy datoy pasama kidi kalman nga daytoy ket dadya manen may isa kadagiti nakamamak nga paspasama kiti kalsada ta manipud idi ket datoy kwa manipud January 10 ada dagiti insidente dajay natay gagayong kapsat gapu iti aksidente ket dagijay ngay dagijay kunatayo man dead on arrival wera pala dagijay grabe nga naitartaray iti ospital kenha nga grabe di tayo mo di mo kidi dagijay naitaray no adda ti pimusay wenno adda dagijay una sigurado nga adda dagijay nangruro dagijay hanunay ngam dagijay grabe grabe dagijay epekto iti paragbiagda dajay gagayong kapsat ti maysa taga kuada dagitoy taga Bilyamar Kawayan gagayom kang kapsat so duwada nga nagkalubon dijay NMAX NMAX tapos dijay may salugan taga Sabangan Santiago taga Sabangan Santiago nga nagdrive met iti click 155 kanda ito'y may katlong lugan dato'y truck, forward truck nga minanehumat ti taga Candud City. Ada ti CCTV gagayong kapsat. Dajay NMAX ken dajay click ket agsin sinaruno da dagitoy gagayong kapsat. Makinsango dajay click kasjay. Ket idi adadan iti dayta nga diso
Datoy duwa nga lugan, datoy NMAX ken click. Ket adda nga adda nga pinadas ag-overtake ko ma iti lugan nga da ijay sanguda, ya. Iti dayta nga pa nag-overtake, syempre naaladan ijay bangir nga linya, ket iti dayta nga kuna na ket both vehicle 1 and vehicle 2 attempted to overtake the vehicle ahead. Dadya sango, ket ditan nga kaala day ti linya, di bangir nga linya, encroach into the opposite lane. Datoy vehicle 1 nadungpar na bump the rear portion of vehicle 2. So dajay NMAX nadungpar na dajay kutit ti click. Tama ba? Hindi. Dajay nya ti vehicle 1. Dajay NMAX, ya. Datoy vehicle 1, ya. Nadungpar na dajay NMAX nadungpar na dajay kutit ti vehicle 2. Dajay click. Kasjay. Ket gapu iti daytan nga gayang kapsat, datoy vehicle 1 nga isu ti NMAX ket nay crash gagayem nga kapsat iti kalsadan, iti pavement. Lumabas met je bangir nga linya, ya, dati truck, dajay truck ket ditan nga napilitan nan gagayem kapsat datoy backrider ken dajay driver. Naitarayda iti ospital, Kandun General Hospital, ngem dead on arrival kagayong kapsat. Datoy driver ti click nadanmet iti sugat iti paset ti bagina, left palm ken left leg kunana. Datoy siyempre dajay truck, dajay driver hanyan gagayong. So dajay ti napasamak. Ngem kaskino na garod, malaksid iti daytoy nga aksidente. Adupay dagiti aksidente nga napaspasamak kadagiti napalabas nga aldaw. Idi January 10, dita Danar, di ba? Adati may isang baron dita nga natay. Idi January 11, di Santo Domingo, may isang construction worker, tinatay. Idi January 14, dita Susu Santa Maria, may sabaron natay, Mistron Sapay. Idi January 16, dajay viral nga video gagayang kapsat. Dajay ubing nga timaray nga di pa nagtaray na ket napilidan ti pick up. Natay ket malaksid ti dayta adapay dagijay ngay ko adapay dagijay kita gor dagijay comment ket adapay dagijay kung kunada nga insidente. Mabalin ang adapay talaga dagijay insidente nga kastoy gagayem kapsat. So medyo nabarat ti kalsada iti daytoy nga panawon. Nangruna ka dagiti motor no ikatem dagijay insidente ti motor gagayem kapsat. Kadagiti aksidente, dakkel ti mabawas iti insidente iti aksidente. No ikatem dagijay motor nga involved. So kaslakit kitaan tayo iti dati gudaway talaga nga dagiti motor kadagiti gudaway ket isu ti maysa kadagiti napaspas da gamin di ba? Napaspas gamin dagiti motorsiklo, nangruna kadagiti motor iti daytoy nga panawunan. Bagkuman no dajay kasla nagkakauna nga motor ta handa unay nga napaspaspas gagayem. Gasem gamin dagiti motor tata, dagiti makinada. 160, 150 dan sapay 200 nya diyan nga dagiti motor. No ikatem dagita aksidente nga involved iti motorsiklo medyo dakkel ti mabawas uray dagiti
oray dagijay aksidente nga kumbaga kung natayo nga haan nga grabe ya nga tano kikitaan tayo kadagitoy nga panawon apo halos mo no 80% kasi nga ta mabaling pa nga kunan tayo nga ada dagiti motorsiklo dagiti naglugan iti motorsiklo nagmaneho iti motorsiklo naglugan iti motorsiklo ti adda nga kaadwan na nga may involved iti aksidente gagayang kapsat. Ngam syempre ang kumabaling ako naan nga ikaten data motorsiklo iti kalsada kadagiti nga panawon ta isumot ti ususarenan, di ba? So ti may advice tayo ti panaganad ng runa no motorsiklo ti igaman iman maneho kakailyan. Nang runa no motorsiklo ti man maneho dajay ti kitaan tayo basit nang runa no dagita darakkel nagganas kami nga biritan apo kinapuno na uray nga takitaan nyo dagiti kalsada nagadado ti sumingit gaputa nagganas nga biritan no nakaigem ka nang runa siguro no kabarbaro apo dajay ati siguro may sa kadagiti kang runaan nga masapul nga sursurwen tayo. Dajay no motorsiklo ti gaman. Alas 8:16 sakbay na dagiti pa kamo manipod iti master control. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti dalluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti dalluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti dalluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan apakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marik na tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagnato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti kengkened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Tuloy-tuloy, gagawin kapsat, di programa tayo. Igatak tayo lang. Dito na.
patak lang lagi dito to. Naglawak ni Sir Mike. Sir Mike, basa tayo. All that we see or seem is but a dream within a dream. Kuna naman, nahunag basi. Sinurat kami da 20 maysa kadagiti kasiglatan nga mannaniw Edgar Allan Poe. Amin nga makikita tayo gandat tayo ket maysa tagtagnep laeng. Iti uneg iti maysa tagtagnep. Nauneg basit apo. Yeah. Datoy tawag kastoyan. Basa tayo. Kablawak lang. Sila ito gudaway ni Sir Mike Carreño. Kablawak pa ni Ma'am Achuring. Ma'am Charing, hello. Kablawak man. Tida ito yung gundaway. No daduma masapul nga ang kuliplipatan ti panagkablaaw gagayem ya. No ti kasta ket muyo ke part iti programa tayo ya. Ni Chong Arseng ya, Chong Arseng darakelen jay kwalitan tabako paragtatabako iti daytoy nga gudaway apo panawon na. So darakel ka din dagiti tabako yon. San Stefan ke darakelen kabla Chong Arseng ni Antinelya yung dadumapay yun. Iti daytoy nga bigat kaya dadumapay yeah. Daduma ka dadagijay kay ko kablawang ako malipatak yeah. So ano dapat no malagip ko kuma ke kablawak ngayon sigidan di ba? Gagayem tapno ti kasta ke hangko nga malipatan. Baka ada dajay panagkuha tayo. Yamo kasi siguro ti ko. Dajay ko Sir Jomar baka naman sumaron nga produktom malaksid iti Pito Plus. Herbal coffee mix. 10 in 1. 10 in 1 gayam datoy Pito Plus gagayem. Ayan. No, kwalaang 7 plus 1. Dajay man pampakwati panunot. Di ba? Kasyayan. Pampalagip iti panunot. Apo. Tapno malagip nagijay kuha bambanag nga maliplipatan. Di ba? Apo, gagayam nga kapsat. Anyway, so dajay. No dadumapay ke kuha nyo ti kuha. Data ag exercise ag no nga paling nga kuha. Nga ag kuha kayo ag yung mga kayo ngam adati exercise yo. No daduma ke malipatan tayo. Dapat dagiti ko mati adada nga kuha. Tayo lipatan gagayong kang kapsat. Mura kayo, madam-daman to datoy malagip kulaan gamin. Dagiti dadumampay nga pasamak iti lokalidad tayo apo. Ada datoy dita sugpon apo. Dita sugpon. Dita barangay Lukungan. Aya. Talong nga aldaw nga nangisyangkat ti marijuana eradication operation. Aya dagiti panakabagi ti lenteg. Nakakita ba dayan? Aya. Dagiti haan nga maibus-ibus marijuana gagayem kang kapsat. Taawammet ti matiltiliw nga tawag kastan cultivator dita suyo Santa Cruz kunak kuma gagayeng kapsat suyo kawan dita di pe patultulan ni Apo Mayor dita no adama agla ko kayo lang sa taon madamag ni Mayor Mario na kayo patultulan
Dita Santa Cruz gagayom kakapsat. Aya. Ada tinatiliw nga cultivator dita. Tipateg na daje marijuana, daje pinuon 2,500 plus laeng. Ngem ammom no cultivator ka. Ya. Ya, nadagdag senpay ngem dajay kuha ka data, Shabaw. Ta nari jakmun mapiansa dakkel no mapiansaan man dakkel unay ngem jakmun no mapiansaan. Aya dajay natiliw dita sugpon handa nga matiliw tanya garod. Aya kabambantayan dita. Awan ti balbalay ken ada ti nga taw so nga adayu pay laeng. Aya, adayu pay laeng unay, makikita dan, ang pagkidi angat baka lang nga makikita, dajay adangatan ati kwa, di ba, jay baba ko kasla dajay sakbay ka nga magna, ke mabaling nga dajay pay laeng ke adangatan ti, mangitaw-tawagan, datan, magbagna ka dita ke aging gana ko kunamon likungan ke mga jamon manong lima aging gana 5 more or less 5 hours kuna malaanan. Napadasa nakapanditan likunganan apo dita mismo barangay idi ada pay laeng di apo Robert Tudayan apo ta ada di proyekto idi nga tanim kalikasan. Aya tanim kalikasan, environmental protection babaen iti dajilan tanim kalikasan ket nagnag na kamay. Aya manipod dijay nagsardengan tilugan mga 2-3 oras siguro. Tapos adat 4 nga oras kasyay. Tapos idi kwan nadanon mi dajay karayan. Dajay karayan gagayom kakapsat pimalasyo kamay. Idi ko manipod dijay pasangat amin dajay. Pasangat aminan mga 2 oras, may sa 2 oras. Dijay pay laeng gagayom kakapsat ayan ti karayan. Makitan adi jay babano ada ti magmagna. Aya nga otoridad. Makitan akin no matantan awan. Ti panagkitam di jay kasla palito ti posporo. Manipod di jay komunidad. Kunamaon kasyay ke matantan awan. Kun siguro nagpatingga kami di jay komunidad, di jay barangay. Siyempre, manipod dijay, komunidad nga dajay, hama nga dijay mismo, ti panagkunak mo't Nudi kat adamanan, pagpagnaanan, gingga na siguro plantation, mga, kunamon may sa oras, 2, kasi siguro, kagasam dajay, sakbay pa nga makadanon, dagiti panakabagiti lentag, makatayasin, dajay making kukwa, di ba? Dajay cultivator, dajay manalon kuna tayo manalon ti marijuana makatayasin nya garo ti madanon dano kasjay kakwa suga kanayong garo dita ti ideal met dagiti cultivator dagiti manalon ti marijuana nga pagmulaan ta adayo pay lang makikita maun dagiti mangraot king ka ang ke mabalin nga mangitawag kasyay. So nga nariga nga matiliw nga talaga gagayom kakapsat. Malaksid nga ta no kasano nga rod adat sa baling nga dalan. Mangkuakat sa baling nga dalan tapno dadya nalikaw unay kasi nga ta no adati sa baling nga dalan dajay kasla kumahan mamamu nga dalan dajay nga ti mabaling nga aramiden so nga dajay bagbaga apo talong aldaw nga nag-operation ditan. Dagijay
panakabagit ilinteg, iti damo nga aldaw, nakaalada iti, ay, damo, dadya mauding aldaw, dadya may ka third day, yun na tayo man ito kwapo, nga to, 30.6 million pesos apatag iti marijuana. Iti second day, 46.6 million pesos worth iti marijuana gagayem kakapsat. Ken iti first day, ket 29 million pesos worth iti marijuana gagayem kakapsat. Dajay ti adda nga alat talong nga aldaw gagayem kakapsat. Siguro uray nga ito makabulan. Amoy iti marijuana gamin, takas kira nakapana mo namin sandijayan. Nga, nakapana mo ten. Kasla, tabako data, nga nagsya at ti panakatalon na. Ada, gerger na, titinga na data, mabubunuan. Nga dajay, amoy nga marijuana, na puro-purwak la, kadagiti kasamukan nga kwa. Inuang ke, na ikabil at ti paswaan. Kasla tabako data nga nagsya at ti panaka talon na nagdalos no kasano ka dalos data kwa data tabako kasyay mo't gagayem kang kapsat ti adda nga kwa ti adda nga panakatalon na gasum dajay mano amin dajay 29 plus 40 kunamon 46 47 kunamon plus mano dadya may isa 30 100 million pesos worth iti marijuana gagayom usat gasam data so lugi mo't dadya ko dadya making kukwa gasam data nga ko marijuana gagayom kapsat apay nung nakalusot nga tadata kas parang sino ti mangusor nga dakita kasta dakkel gagayong nga kapsat. Aya. Ay apo aya. Nagadado so nga nagadado ti adik kadagiti nga panahon. Alas 8:32 dagiti pakamo manipud iti master control. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter.
Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. So dito iti panang commence panang rugi ti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast ti implementation dati panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. So dito iti panang commence panang rugi ti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast ti implementation dati panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Tayo, ang kaya ng magpagang ito yung siguro ng distrito, at least hanati nga babayan na po dagiti ay managaya tunay nga leaders tayo dito yung kanonan kita Deputy Speaker Christine na po Mayor Eric Sison kaya dito na dumaduma pa nga leaders tayo dito sa distrito.
Ay, tuloy-tuloy. Ay, apo, hanggayam nga nakakodatoy. Tuloy-tuloy. Iti programa alas 8:40. Yan, pito-pito plus herbal coffee. 10 in 1. Gayam datoy, apo. Tanong niya agriro, ada ti kuha na datoy. Ti pagsyata. Namuyo datoy, may sa dito yung napintas, datoy Panax Ginseng Extract. 10. Amoy yumatan, no, anya ti Panax Ginseng Root Extract, gagayom kang kapsat. Aya, adapay ti, nunang nagyuda jay flax seed, adaan dato ti flax seed extract, gagayom kapsat. Aya, dajay gamen, may sa kadagiti kang runaan nga source, iti omega 3. Namo ito omega 3, mo iti omega para ti puso, dandanin ti ti Valentine's Day so nga ad-adda nga agkape kayo ti pitu-pitu plus ta para iti puso. Adapay ti Moringa olifera, leaf extract, marunggay, apaw. May isa kadagiti kabiligan nga herbal data marunggay, maka diyo amaw. So nga 10 in 1. Haan nga 7, 10 haan nga 7 plus 1, 10 in 1 gagayom ken kakapsat. Taadaan dajay dagiti imbagakon. Dakkel nga banag dagijay. Nangruna dajay padalalaki Panax Ginseng Root Extract. Ano naman? Yata Panax Ginseng. Ano po? Di ka pa no, kwa kayo ti kastoy. Pito-pito. Pito-pito. Kabel kuntan no, siya saktang programa tap no makita yo. Aya. Thank you Sir Jomar iti Christmas. Pa-Christmas mo nga kasta. Piala nga inuten. Gagayom nga kapsat pito-pito. Pera nga gagayom ke nabilag dato so nga kakabo. Gida duma makita dito yung gamin. Gida duma dati yan nan. Takitaklaan gagayom. Tapno ti kasta ke may mayat. Ti usar na coconut sugar. Ni ada kayam sugar ti coconut gagayom nga kapsat. Tapos pito-pito herbal extract ada jay dagay pito-pitaw. Grape seed. Grape seed. Dajay ayan ti bukal ti ubas ko na. May isa kadagiti kabilgan data di ba gagayong kagabsat. Tapos ada ti Garcinia mangustana. Mangustin of course. Dajay. Purple coin. Purple corn. Purple corn. Medyo tongue twister gamin daya purple corn, di ba? Ajay. Dati kasya extract wan, dayay. So nga kape ka tibiga. Naimas gagayom kang kapsat. Tapno ti kasta ke maymayat, okay? Dayay. So anyway, agora kayo takita man pa dagiti agbo-birthday ti daytoy nga oras. Ti daytoy nga aldaw. Ay, happy birthday, Ma'am Pat. Ayan, ni Ma'am Sani Pat, Sigismundo. Natagayam ti birthday na ni Ma'am Sani Pat. Nakita dito yung Facebook, Ma'am. May you have more birthdays to come. Yeah, di nakimiting ti ISPPO Press Club kami nagkita. Yeah. Anyway, yeah. Happy birthday. Yan. Police Lieutenant, di ba, Ma'am? Police Lieutenant. Tapos, happy birthday kini to yan.
Ni Ma'am Madon, tang live, happy birthday, Ma'am. Uy, duwa nga pulis ko tata, birthday, happy birthday, Ma'am. And then, tantay pa ni Sir Alex Raso. Sir, nakita dito yung Facebook, birthday, gaya, mitida ito yung Aldaw. Ni Sir Alex Raso. District Supervisor, agree di ba? Tikandon City Division. Happy birthday, sir. Yun. Kita na pwede giti dadumapay. Pasensya dagi jay agbi-birthday tatang ako ang kumakita dito. Happy birthday. Amin kada kayo. Amin, amen. Pasensya no adatihan ko nga may naganan. Mabaling nga ko. Mabaling nga ang kulang makita dito. Anyway, happy birthday kada kayo. Amin gagayong ken kakapsat. Idikalman lataw pa city ko national issue. Idikalman adati nagipile iti impeachment complaint. Inunaandan apaw. Inunaandan ni Apo Sara. Di ba ti adadang dinamag dajay panaka ipila iti impeachment complaint. Kini Sara Duterte nga medical man naunaan. Umununa nga impilaan da ni BBM iti impeachment complaint. Dijay Kongreso. Apo, tatakita man no dati dajay ko na. Dajay party list sa ti nya dajay ti nangikwat aguray. Grupo. Party list na nag-endorso sa impeachment laban kay PBBM, isa sa mga kontraktor na binanggit sa flood control probe istorya. Inunaandan gagayong kakapsat. Dati impeachment. So nga anyway, jamun no adanto pa sumaruno panagkita ka umano ti impeachment complaint nga may pila so mabalaksid gamen iti dati impeachment complaint kini PBBM ket namnama nga danto pa iti impeachment complaint kini Vice President Sara Duterte. Ayan na dajay party list nga bagbagana atin nang i-file kagayong kakapsat nga impeachment complaint. Yan nan di makita ang na kabil. Pusong impeachment pusong Pinoy party list. Yun. Pusong Pinoy party list ti adang nang i-file iti impeachment complaint. Kasyay dajay gagayong gagapsat pusong Pinoy. Tinangikuan ni Attorney Andre De Jesus nga inyendorso ni Congressman Jet Nisay. Kung kuna nga adati connection iti JBN naganda pala construction and trading may isa kadagiti kontraktor na dakamat iti ICI. Nako. Naspak nga sa lugar nga ta nga maka durun to datoy gagayam damo nakita ngayon sigida nga kasyainan apo connection nan iti flood control project na mugasam gagayam ti sino ba dadya usto mo gamen uray kaskasaan no ni BBM gagayam isuna ti mang bambanat kadagitang kurap dagiti kurap nga aday ti DPWH dagiti kontraktor ken dagiti aday ti gobyerno gagayem kakapsat nagad-adu ti naipasubli na nga kwarta nagad-adu ti adda naipabalod na nga which is uray idi napalpalabas nga kadagiti napalpalabas nga administrasyon dagiti presidente ket anda nga naaramid gagayem kakapsat
nga agpapatinggala iditi kuada nga labanan ng korupsyon, aduti nakaro ti korupsyon dita DPWH, dita Bureau of Customs kung kunada aya ngam awamot aya kadag iti guddaway ke ni BBM uray ka kasano ke ada na aramid na gagayem halang agtatal na dita nga kuno diket ada dagijay remuar nga ultimo dagiti kakadwana ken ultimo dagijay ada ti babaen na ket ada nga na pressure da ket aduti nagre-resign kada kwada di ba aduti naglulusulos kada kwada kadagiti pwesto da dayjay ti maysa kadagiti gapwanan apo iti daytoy nga administrasyon nga uray dagiti napalabas nga kunada nga lablabanan da ngam aw mararamidan da aw mo na ipasublida nga kwarta aw mo ti ada nga naala da nga kwarta ke dayjay ati maysa kadagiti nagdumaan kuna tayo malanan ta uray ka kasano uray ka kasano kaadtoy nga makita gagayong kapsat iti adang nararamidan ni BBM apo kontra iti korupsyon adda data so adda dagiti panagamak tatta kadagiti pundo dayjay ti maysa kadagiti dagiti pundo tatta nga nailatang para kadagiti proyekto adda dati panagamak dagiti aggangandat nga mangkurap iti dayta nga pundo iti dayta nga budget imbis nga dato ito ti bagitan kisentan dato yan aramidin tanto imbis nga kasjay kuma awanan ata kabara alang mga aramidem data garu kabara iti issue iti korupsyon alang ang aramidam di si kanton ti nalteken di ba as lakas jay kagayem manen oras tayon kagayem kapsat ti dayto gudtaway yaman ak unay manan ti anusyo nakipagdagdag sapay ko ma nakaypay na manen ti impormasyon kada kayo ni partner Alex Molina kini partner Jan Gumintong ti adda na kadkadwa tayo toy numutoy biyang daan talan naimbag nga oras tayo amin kakailyan.